Parce que tout le système, ce système, il est comme ça. だからもう全て社会でこのおかしいなって思う全てのことは C'est pas parce qu'il est capitaliste, libéral, financier et tout, il est patriarcal d'abord. そういうもういろんな、なんていうの、独占主義だったり、そういう不公平だったりするものは、まあ、パティガルの拡張性みたいな Le fondement de la société, そういう vraiment, 社会の、まあ、伝統だったり背景から来ています。 c'est que 父権社会 le corps des enfants et des femmes appartient à l'homme. Et les services des femmes appartiennent à l'homme. で子供だったり女性の体だったりが男性たちに、所有されているそういう構造が生んでいるものです。 Et tant qu'on est dans cette société-là, il n'y a pas d'égalité entre les humains. でその構造が変わっていかない限り、世の中の不公平不正というものは変わらない。 Donc si on veut évoluer, progresser, だから変わっていきたいと本当に思うなら行動を起こすなら il faut que ceux qui sont en dessous passent dessus. 抑圧されている側がやはり立ち上がって N'acceptent plus l'oppression. もうこれ以上抑圧の思うままになるのではなく立ち上がって引っ張っていってほしい。 Les femmes, on est 52% de la population. Hein. 人口の 52% が女性です。 C'est pas une minorité sympathique. Hein. だから女性のことをこうマイノリティだと C'est la か majorité. そういう捉え方をする見方自体が間違ってい Il y a て beaucoup d'autres gens qui sont oppressés. で女性はむしろ世界のマジョリティである。 Il y a énormément de gens dans le travail. Il y a des gens qui sont mal payés. Il y a des gens qui font un travail dur. Il y a les agriculteurs. で同じように弱い立場にいる人たち過酷な労働をする人たち農業に従事する人たちそういった、まあ、民主の Mais 人 le たち plus が opprimé de tous les opprimés, il opprime encore sa femme. でそういう辛い立場にいる人たちがさらに弱い存在を見つけるためにその世界の中で女性を抑圧しているという現実があると思います。 Parce qu'il a le droit, quelque part. で、なんか自分は苦しんだからそういうする権利があるみたいな Donc ça, そうい c'est う考 la え方に racine. なってしまう。 Si on n'enlève pas cette racine, on ne va pas pouvoir progresser. だからそう根っこにはそういう構造があるっていうことに気づいて根元から変えていってほしい。そのために立ち上がってほしい。 Ce n'est pas quelque chose qui est contre les hommes. でそれはもちろん男性に対抗する何か男性に向かって歯向かっていくとかこう攻撃するっていう意味合いではありません。 Les hommes souffrent aussi de cette なぜ situation. ならそういう社会にいて男性自身が苦しんでいる。 Il n'y a pas d'harmonie. そこには調和がなく Il n'y a て pas d'égalité. Il n'y a pas de. On a des rôles différents. On est différents. Mais il y a une complémentarité. Si c'est une oppression, ça ne marche pas. この社会の中で違う役割をするのだとすればそこに違いがあるっていうだけでただそれを調和の中でやるという生き方を選ぶだ Et け il n'y で a pas す。 de liberté dans ce cas-là. Donc, だから自由のある社会で par exemple, une femme, comme elle est toujours économiquement dépendante d'un homme, 例えば女性が常に経済的に誰か男性に頼らなければ依存しなければならないというその構 parce 造 que le が salaire est plus petit, etc., le choix de la maternité n'est pas un choix. それはなんか女性が働いてもなんか低い賃金でなければならないとかとにかくそうでなければならないとするならば、まあ、母性子供を産む女性の立場がこうフルにそこをなんか自由にあるってことはありえない。 Voilà, donc la société, personne n'est coupable, c'est simplement que ça ne doit plus être organisé comme ça. だからやっぱりもう一回言いたいのは誰かが悪いとか男性が罪深いとかそういうことではなくて、こういう生き方をした方がより喜びがある幸せになれるよねっていうやり方をもう始めていこうっていう。 Et les services que rendent les femmes, service de produire la で女性がやってきたこの世での、サービス奉仕というのは produire la richesse, hein, 子供を生み出すこと les であったり services sexuels, でセクシュアリティにおけるサービス culinaires, でその料理を作る愛情を与える maternels. で母性その母親として Ça の ne サ doit pas ービ être ス considéré comme ça. Ça doit être le principal. でそれがまるでこの社会で大したことのない Ça ne doit pas être 仕事 méprisé. であるかのような位置づけで Là, は pour な l'instant, く c'est て quelque chose qui est normal, puisque tu m'appartiens, tu vas me servir. 社会の中でそれこそもっと敬意を抱かれて
社会の中心の役割だって見なされるようなものであってほしい。だから今だったら旦那さんが奥さんに尽くしてもらって当たり前みたいなのではなくて、on peut pas être heureux si la moitié de l'humanité est dans le service. 世界の半分がそうやって苦しんでいる、我慢している中で世界全体が幸せになることはありえない。faut que ça change ça. それは変わらなくてはならないっていうこと。Ça change déjà. で実際に少しずつっていうか変わってきていることも事実です。Mais il y a des résistances. だけれども、変えようとするときにそれを抑えつける、変わってほしくないっていう勢力も確かにあるから困難が伴う。Et quand ça change, les hommes sont très très heureux. でもその社会が本当に変わっていったら男性ももっと自由になって幸せになれます。